Tu in ah leitung buppi a om thu um mi khempeuh, u le nau, nu le pa khempeuh, Jesu min tawh thum ing. Tu in ah kong gen ding thu itna tawh, deihsakna taktak tawh, itna taktak tawh ka hanciam theih tawpna in ah gen ding hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang na innkuan sung kilem thei lo a, bang hang na pawlpi sung kilem thei lo, bang hang khua sung kilem thei lo, bang hang na pumpi kem thei lo, bang hang a kem nuam lo cih thu tawh kisai limtaka ka ngaihsut tak ciangin ah i buaipih penpen le i tel zawh loh thu khat hi maw. In ah tua pen hanciam takin ah thu ngen ing. Topa in ah bang musak hiam cih leh, nasia takin tua a mankan lo lungtang sisan tawh kimakaihna pen hong kitan ta ding, tampi tak hong kipai ta ding maw. Mite in thuman thei ding. Hi takah kuaman Pasian mu ngei lo hi cih tawh, Jesu min bek tawh tuiphum ding cih tawh, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tuiphum ding cih tawh, Jesu bek Pasian cih tawh, Pa bek hi biak ding cih tawh, Kha Siangtho om kei a cih tawh, a tom a, hih bang liante pen mipite bangmah thei lo nei uh. Kong deihsak, note tanga sing a ma kei gen ka ve. Mipite hong khem tum dinga makaite sangkah in ah Pasian bek hi, Jesu ci bang om kei, ci a sang pan man. Jesu bek hi ci a sang man. Kha Siangtho om kei ci a sang man uh. Jesu min bek tawh thu ngen ding ci a sang man. Jesu min tawh thu ngen lo, a tuamtuam e, mipite bangmah thei lo. In ah tua hanga na mo tawh kilem lo, na tek tawh kilem lo, na mak tawh kilem lo, na sung tawh kilem lo, na u na nau tawh kilem lo. Pawlpi kikhenkhen, kikhenkhen, kipuakkham pen tua hanga ve. A khatna, Johan lian 1 a neu 18, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Hih kammal in ah lawm bangzah nei? Mipite pilvang. Tua leh hih a man hiam, tua leh muh theihna man zaw hiam ci kan ding in ah, hai pau mahmah leng, a metang hih Pasian kimu thei lo hi a cihna mun bangzah omkhia kan lecin, hih bang hang hih gen ahi a? Lai Siangtho pen a khiatna neih ta mai ve. Bang hang hih gen ahi a? Hihte limtakin tun paipih ding ka ve maw. Tun, hih takah Johan lian 1 neu 18 ah, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Johan lian 1 neu 26na ah, Johan in keimah in tui sungah mite a phum lel ka hi hi. Johan lian 1 a neu 18, Johan lian 1 a neu 26. Johan tung pan en phot ding. Mite i pianzia. Nungzuite Pasian kuamah tuiphum a sawl lopi a, amaute phum kawikawi ve. Peter kuan sawl? Jesu in sawl lo. Kha Siangtho sawl lo. Pa Pasian sawl lo. Johan zong kuamah in sawl lo. Man phum mawk, a kam pan pau ta teh ti. Thu kisit ta. Nang Elijah kong sak hi lo. Bang hang tua tuiphum na hiam ci. Ken a phum mawk ing ci pah hi. A neu 25 pan sim lecin, tua leh bang hang nang tuiphum man hi a ci. Ken a phum mawkmawk ing ci lel a. A khialhnate uh tun lak ni maw, a khialhnate uh. Tua a khialhnate, sawltakte, kamsangte khialhna, siampite khialhna, kuaman hong gen nuam lo in ah, zong hong gen thei lo hi. A tom a, amaute i Pasian meizat hi lo cia, dawi zat a tak ciangah thuman gen theih nading Kha Siangtho in amaute a khua khonsak lo ve. Tua ciangah bang hanga Peter in Paul uh in ah Johan in tui mawk phum ahi a? Tun a khialhnate lak ding. Peter khialhna lak ding. Paul uh khialhna lak ding. Tua hileh na upna nang le nang bawl thei ding maw. Leitungah Jesu min tawh tuiphum pen zahzah a kikhial lian. Tetti lak thawk na khat, Sia Mang Khup a kici, i Canada om, Tulsa, Jesu in pawlpi phut in cin hong pai kum 2 kum 3 om. Kei pai le gen a kei kikhawm. Kei om khi khian e. Hong muh phita bang gen hen cia, Sawltak lian 2 a neu 60 le 36 pana tawh hong gen a ve. Jesu min tawh tui na kiphum kei le hell tung ni teng ci ve. Kei pau nai lo. I lawmte Zote ci dan hi valang i ang gen voi le ken ci ka ve. Gen gen sak. Kei gen hi lo. Aman hong gen gen a cia. Kei zong a mipite kaikhawm. Hall sung khatah a mipite mai aman kei thu hong piapia. Jesu min tawh tui na kiphum kei le hell tung ding ci. Ken a pawlpi su lo, amah lian su pah. A biakinn su buai maw. Hih na siapa uh pen dawimangpa mizat hi, Pasian mizat hi lo. Na en un. Ken dong lo kai maw, tun na sim ding hi, en un. Jesu min tawh tuiphum pen a kikhial ahihna. Hiah sim aw tun, nangma Lai Siangtho tawh, na mit tawh, nang en en la, na kam tawh sim aw, ken simsak pah ka ve. Tua a simna mun tun, i sim ning maw. Sia Mang Khup nen bo. Laltai a pawlpi tan ma hawlkhia tun Tulsa om nawn lo. Canada a zi a ta it lo ui vak in tulsang hai pai. Zi le ta it ding, a zi a ta singam a a om omna om ding e. Amah bek ngal khat bang a hi a damiah bu bang ang tai pen ah tun Jesu in deih lo ci a hawlkhia. A pawlpi mite hawlkhia sak ta. Pawl zong nei nawn lo, sia zong sem nawn lo, ui vak ta tun. Sawltak a lian 8 a neu 15. Tetti om kei leh thu khat i gen hanga bang piang thei lo ve. Ahi a, Lai Siangtho pen a man pen hi mah, ahi a tua pen kuamah um thei lo ve. Na sia tawh na ngaihkhem mang, na suhuk mang, na zanghuk mang, uisan mang, dahpuak mang na tak cianga bangmah thei thei nawn lo. Tua tetti tawh kong gen tak cianga, tua cianga na khuk tawh mah kihong pan dih lai. A ui vak Sia Mang Khup a kici pen in ah Jesu min tawh tui na kiphum ken nang pen hell tung ding ung ci ci-in ah, ken amah a deih banga gensak phot bang hiam cih leh thu khat pen nial pahpah lo ding ah, amaute theih nang koi ciang hiam ci theih phot ding. A veka gen gensak Sawltak lian 2 a neu 36 pana i sim sawltak ciang 42na ciang Peter in tui phum mai. Ahi ding bang kei, khanggui kizom a bang dia bang ci kei. Mi khempeuh pen kikhial thei, ui bang kipau thei mai ve. A taktak bang ci kan ding tun. Peter khialhna tun. Sawltak lian 8 a neu 15 pan. Peter le Johan pen gospel a pai dinga pawlpi, a pawlpi sung pana mi khempeuh na khensatna tawh pusuaksak ve. Tui phum a vaksak lo. A pusuaksak uh le a ut nuam na siam ta. Sawltak lian 8 neu 15 pan. Amaute a tun uh ciangin tua lai-ah om thu um mite in Kha Siangtho a ngah nadingun thu a ngetsak uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute pen Topa Jesu min tawh a kituiphum hi pan bek uh a, amaute khat bekin Kha Siangtho ngah nai lo uh hi. Peter le Johan in amaute lu tungah a khut uh a ngak khit uh ciangin Kha Siangtho a ngah uh hi. Ciamteh, dena Sawltak lian 2na sunga Peter tuiphumna pen hih taka mang lo hehna Pasian lak ta. Amaute Jesu min bek tawh tui kiphum pan bek hi. Deih lo. Peter kuan tuiphum a sawl ahi a? A sawl kua? Johan a sawl kua? Kuaman sawl kei, ken phum mawkmawk king ci lel, ko phuah tawm in ci pah hi. Tun Paulu a zo phuahna. Paulu in Sawltak lian 19 zong phum mah. A tuamtuam ah phum mah. Tun Paulu i zo phuakna Sawltak lian 19 a neu 1 pan 10na Paulu in phum. Tun Paulu i zo phuahna hanga mi tampi tak a khialhnate kuamah gen nuam lo. Paulu in zong Pasian sawl lopi a phuak tawm, aman ten, aman huan khan pai. I Korin masa lian 1 a neu 17na sim leu ning. A neu 16 pan sim leu cin. 17na a phi lo. I Korin masa lian 1 a neu 17. First Corinthians chapter 1 verse 17. Khrist in tuiphum nasep a sem dingin kei hong sawl lo a, lungdamna thu a hilh dingin a hong sawl bek ahi hi. Ka thuhilhna zong thugen siamna le pilna a nei ka hi kei hi. Ya, 16na tawmkhat hi le thu kidong a cai. Nate innkuan zong tui ka phum mah hi. Tuate cih sim loh kuamah dang ka tuiphum lam ka thei kei hi. Khrist in tuiphum nasep a sem dingin kei hong sawl lo a. Amaute na kidem tek e. A kidemna uh tang khat hong sim pak ning maw. Amaute zong kidem uh, kihaza uh, minthang nuam, popular nuam, ngacuapi, Kawlte pau le ngacuapi, a palapi lungsim tawh khangto tak cianga kikem thei lo ve. Gentehna, mi thum in ah zu hai nga, zu thaw khat la hai nga hawmkhial kha. Lut kha leu a kihawmkhial hai pen a muh tak ciang a lungdam lo, a dawn kha pahpah e. A toma a mawhna a mawh tua dan vive maw. Zu pan a kikhial tung khawng a pen zu kihawmkhial ding ah mi nga pha hai sagih kihawmkhial. A hih zu val ve, pa masa a duh na ma dawn maw ci leh. Tua ciangah ei thungen a val lai pen i muh tak ciang lungdam lut a la. Tua pa a lungdam ei ci dawn kha ci bang dan pungsan e. Gentehna kong gen hi maw. I Korin masa a lian 1 a neu 12. Tua bang ka cih ciangin note pawlkhat in kei Paul pawl ka hi hi cihna ahi a, pawlkhat in kei Apollo pawl ka hi cihna ahi a, pawlkhat in kei Peter pawl ka hi cihna ahi hi. Hih bang lungsim a neite pen dawimangpa tawh kibang lel hi ci ve. Korin masa lian 1 a neu 12, Korin masa lian 3 a neu 4. Hi tekah Paul in ta khial kik. Tom gen mahmah le khial kha uh. Peter pawl, Paul pawl, Apollo pawl, John pawl ci bang om kei. A kician a kong hilh loh khak uh hi. Tom gen leng ko ang sung ding hilh khak uh tak ciang a hehpihna tawh tua bang lungsim nei kei in, hih bangte hell tung hi. Galati lian 5 neu 19 pan 21. Galati lian 5 neu 19 pan 21. Hih bang lungtang nei hell kitung hi ci hilh kik a maw. Tua ciang a khialhna kuaman gen ngei lo. Sawltakte hih bang khial cin leitung na pian kon hilh ahi. Hong hilh lo tak ciang a sawltakte zuaufuakna ahi zong, uisannate ahi zong, kamsangte zuaufuakna uisanna, zahuknate ahi zong, siampite uisanna, zahuknate ahi zong, tuate kigen nawn lo in a, siampite nek ding salma khat an palte, a siampite na a mana a sep loh ciang a thahlupnate kigen lo. Siampi min pua ngam, a sep dingte sem thei lo, sem ngam lo, sem nuam lo. A pawlpi mite in pulna na ngah leh hawh ngam nawn lo. Kei Pasian mi sa ding dam ni teh cia pai a thu ngetsak a, a va nam ding kim lai lauta pai ngam nawn lo. Ui siampi ai. A ban zum to ning hi tun maw. Mate a lian 26, 28, a neu 19 a sian pak ning. Tuiphumna tuk sai tai phot ni maw. Na mo tawh kilem lo, na te tawh kilem lo, na pasal tawh kilem lo, na zi tawh kilem lo, na u na nau tawh kilem lo a ong bawl pen sia ui bong song sang, dawi sang ka dawi mangpa ang piang ciah te hang hi zen ai ve. A vek a kuama pawl ken kum lo a tik ciang gen ding. Mate lian 28 a neu 19. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Jesu, Mate lian 28 a neu 16, a neu 1 pan 20 a vek a simsuak. Jesu sihna pan tho khin ta, mihing a piang nawn lo, Pasian a piang ta. Tua ciangah vantungah a siuaipi khat kibawl. Tua pana a Pa in a Kha Siangtho in a ama tungah a vek a leitungah amah Pasian a mite a biak theih nadingah thu pia in a vek a pia. Tua ciangah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui phumsak in cia a meng pia, tua ciang aman hong gen suk. Jesu gen dan lian. En leu cin maw. Tua ciang Mate lian 28 a neu 19. Hih mun san sim lo mun khat bek ah Jesu kam pan la gen kei, Pa kam pan la gen kei, Kha Siangtho kam pan la gen kei, hih bang tui phum cin a gen lo. A phuahtawm a vek a. Tua sem tau ye tun. Tua kipat tua kong Lai Siangtho gente na en. Na siapa na Jesu min bek tawh a cih le zong hell tung ding hi ta sia, hi takah en in tua pen a phuahtawm hi takah. Pau Tawng in hih bang lak ta hi. Nang hihte nong hilh ngei lo pi e. Peter nih, Peter, Sawltak lian 2 a neu 36 pana bek hong lak ken la, tua pen Peter in a phuahtawm zuaufuak hi. Sawltak lian 8 a neu 15 na Peter zuaufuakna, tuiphum mawkmawk a zuaufuakna kilak. I Korin masa lian 1 a neu 16 pan 17 na sung Paul zuaufuak kilak hi. Sawltak lian 19 na sung phum mah a zuaufuak hi. Tua pen Pasian sawl hi lo hi. Paul in zong kisik in kei Pasian sawl kei hi, khial hang ci pah hi. Tua bang dan e. Amau na teuh a kisikna teuh om pai. Ok? Kituiphumna tua ciang le kicing in teh. Tua bek tu tai leng, Jesu min tawh tuiphumte le phum lote bek tawh pai kha ding ciang a ut lo. Tun Pasian kimu ngei lo hi. A ci le kimu ngei hi a ci ten zong a nih a, a kician a kuamah hilh thei lo. Tua pen a Lai Siangtho kidawksak ning. Johan lian 1 neu 18, kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Hih va lang hi, hi tai le. Hih bangin gen mah hi. Hih kammal le a dangte kammal pen Lai Siangtho mah hi a, bang dan hiam cih i kikup kul tai ve. Piancil pan pan ning hi. Piancil a lian 3. A neu 17 na sin ning. Tua ciangin mipa kiangah nangin na zi thu mangin, nangin na ne kei ding hi ci-in nang kong thupiak singgah na ne hi ci-in nangma hangin leitang in samsiatna ngah hi. Pasian Adam le Eva kiang hawh tawm ngiat, kikum khawm, kithuah den. Ciamteh. A dang pan nai lo. Kimu maw, kimu lo cih khawng pen tua takah me tangtang khatin mu lo ci hi. Tua leh tua na a genna bang koih phot. A me tang a tam zawzaw na a zo ding na haipau ta ding. Hi mai ve. Piancil a lian 5, a neu 22. Kum 500 sung Enok le Pasian kikhawl a, kum 500 sung kithuah ngiat. Tua cianga a hing tanga van a lengto hi lai le. Piancil a lian 1 a neu 22 pan sim. A hing tanga van a lengto kum 500 sung Pasian. Ngen pak nang. Kum 300, kum 300 sung. Tun Noah, Piancil lian 6, a neu 9. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Kikhawl kum 100 sung. Noah pen Pasian tawh kithuah a thu mang. Evangelist pai lo, Father sem lo, Doctor Reverend sem lo, Gospel vak lo. A tembaw lam lam tua pen Pasian tawh kithuah khawm a lam ngiat ai ve. Tua ciangah tuitin tungin ah Noah te innkuan tawh a kibangte bek vangam tung ding tun a hilhcianna sungah kong gen gen. Kum 100 bang Pasian tawh kithuah ai ve mah. Ciamteh. Uisan lungtang, minam lungtang, pawl lungtang, kalkawm thuak lah, lawl thuak lah, a pipi na, Lai Siangtho na sim a, sang na ka, sang na hon a, na khangin bang thei lo ding. Tua bangte thugente sungah nungta nop na sa khang na khangah vangam tung ngei lo ding. A lak to ding ka tun. A dang pa na lo. Moses te ah Paikhiatna. Tun Moses te khiang tungto pak ni maw. Paikhiatna lian 24, a neu 11 sim pak ni. Aman Israel mi makaite gimna ngahsak lo hi. Amaute in makaite citak tua laitakah Aaron le Moses a gen hi. Amaute in Pasian mu uh a, tua ciangin an ne in tui dawn uh hi. Moses Pasian tawh kikum khawm a, limtaka Lai Siangtho a lakhia Moses hi lo maw? Leitungah Lai a kici a piang masa, Lai Siangtho a piang masa, Pasian Moses tungah ho boi hi bangin ah na ciamteh ci a piak hi lo, a kimu sensen e. Tuate khawng na siatan thei lo tak ciang uisia, gilpisia, kalkawmsia, lawlsia i ve. Tua hanga na ni ko sungah samsia nang tung. Paikhiatna lian 24, a neu 11. 10 pan 11 a neu cin. Sun an ne dingah Israel mite khempeuh Egypt gam pan paikhiat ah kum 40 sung mana tawh an a vakna sem lo a, an minsa tawh a vak lianten ah an ne dingah a om laitak uh a Pasian kilang a vek bawm uh lian a la cin ah tua an ne ngam lo en lian uh. Tua cianga amaute in a muh khit tak cianga lungdam ko in ah an ne uh. Mun tampi tak om a kician a puai tak kong gen pak na hi. Maw. Oh, bek kik ding Piancil. Piancil a lian 17. A neu 1 sim pak ning. Abraham kum 909 a phak ciangin ama tungah Topa kilang a, keimah vanglian Pasian ka hi hi, hoihtakin gamta inla pau vang kei in. Abraham kiang Pasian hawh tawm, hawh tawm, hawh tawm. Ai ve. Piancil lian 18, a neu 1 pan 15. Pasian thum lian a thum vua pai ta, hawh ta, bawnggawh. A bawnggawhna mun san sim pak ning maw. Piancil lian 18 a neu 7. Abraham zong bawng hun lakah tai-in bawngno a dawng a hoih khat la a, manlang taka a na bawlpah a, a nasempa tungah a pia hi. Bawnggawh, Pasian thumte bawng nesak. Piancil lian 18 a neu 1 pan 13. A neu 1 pan 15. Ta na nei ding ci, Sarah um lo nui. Bang hanga Pasian a ding bangmah haksa lopi, bang hanga Sarah nui hiam ci a thugen pen Pasian hi ci pen mi khempeuh thei mah. A hanga bawnggawh in a Pasian thumpha ci kuamah gen nuam lo, a kam ui kam. Sak liak kam, dahpuang kam i tak cianga. Note tung thuman gen nuam lo. Sel ci pai ve. Gul a ci tuate, gul. Mate lian 23, a neu 33. Gul tawh a kibang suankhak mite aw, note vantung gam tun nading lametna om kei, tung thei lo ding, hell, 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 ci Jesu. Tua bangte thugente a umte na vek bua hell tung ding ci leuleu. Mate lian 23 a neu 15, na vek bua hell tung ding ci. Pasian kimu thei lo a cite thugen khawng, Pasian aw kiza thei kei cite thugen khawng, vangliatna om kei, micin damsan duai hawlkhiatna om kei cite khawng, a nei lote khawng a vek a kibang hell tung dingte. Pasian min tawh a ne ngamte ka gen hi. Tun, ok. Kha Siangtho tawh kisai i sim ngei loh pawlkhat sim pak ning maw. Johan a lian 15. Johan a lian 15, a neu 8. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Kha Siangtho tun tak cianga a man lo hi teng, a man hi teng, cia hoih taka gen ding ci ngiat. Tua cianga a neu 13na, tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho, Johan lian 15 a neu 8 dena hong gen. Tun Johan lian 15 a neu 13 pan. Tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, ama tungah a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Hih taka thute ngaihsun. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo. Hih teng gen in cia a kisawl teng bek gen ding a ci hi. A thei uh hiam? Kha Siangtho. Mate lian 1, a neu 20. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Mary le Joseph, Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sungah nau pen Kha Siangtho in a ngaisak ahih manin amah na tenpih gamlah kei ding. Amah na tenpih gamlah kei in. Kha Siangtho in a ngaisak hi. Mary na gil sungah nau pen. Ci ve. Hata ngaihsun. Mate lian 4 a neu 1. Bang hang bang ta hong gen kaikai kem cih leh, na nuntakna tampi tak na sih ngam a, upna man lopi na sih ngam bekbaknate kitan ding tun tampi takte tungah Pasian lak a ve. Mate lian 4 a neu 1. Tua ciangin dawimangpa ze-etna a thuak dingin Kha Siangtho in gamlakah Jesu paipih hi. Jesu nangawn Kha Siangtho huh ding kisam den ahi leh, nang le kei na Kha Siangtho i neih kei leh a laka ve. Hell tungsa, tisa pap. Mangkangte khat bangin, "What is the Holy Spirit? What is Holy Spirit?" Ci kei ve. "Don't ask me, you need to look in the Bible." En sak ka ve. Tua ciang heh lo kisa ang hawh ngam na lo ve. Ciamte. Ama Lai Siangtho tektek simsak ka ve. Bang hiam Kha Siangtho, bang hiam Kha Siangtho ci. Ong dong ken, nang Lai Siangtho leng hiah sim ka ci. Tua ciangah mi nga hong pai uh, a vek bua hong hawh ngam na lo. Gul tawh kibang cih tuate. Thei a thei lo kinei. Deih taka pon buat kek a tang nguk a vawk mang nikte tuate. Na thei uh hia? Lai Siangtho pai zia. A tuma Jesu Pasian hi kei cih ahi zong khauh mahmah na mai-ah thu kigen ding. Mate lian 26, 28, Mate lian 28, a neu 16na pan sim pak ni. Jesu Pasian ahih tak ciangah a kibiakna, leitung mite in a biakna, van pan tuaksuk in ni 40 sung leitung om in a tua ciah kibia hiahhiah ta. Pasian a pian khit ciang nungzui 11te zong Jesu in a gensa bangin Galilee gamah mual tungah a pai uh hi. Amaute in Jesu a muh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo hi. Na mu hiam? Leitungah mihingte in a sih ma Jesu bia ziahziah ve. Sihna pan a thawhkhit tak ciangin Sawltak lian 1 neu 1 pan 13 a vekin sim. Ni 40 vilvel, sun 40 zan 40 upna man kante kiangah Jesu kilang, an ne khawm kik, lum khawm kik. Luka lian 24 a bup, Johan lian 20 a bup, Mate 28 a bup, hih teng bek a om. Marku 16 a bup, hih teng a om. Sun 40 zan 40 leitung hong pai kik, Pasian a piang taktak ciangin, tua ciangin a Pa in ama zalai a gamluah ding, kei tapa gamluah ding, ka mawtawte, ka vanlengte, ka van company-te ka piak ding dan a, tua bang dan a, a Pa in a tapa pia ziau. Tua ciangin kibia ta. Tuate na Satan hilh nuam lo ding e. Bia lo ding ci leh dawi sia, ya sim, kibia. Philippi lian 2 a neu 9 pan 10. Bia. Mate lian 26, Mate lian 28 a neu 16. Kibia. A dang pa nai lo. Ahi lianlian bang a kuaman a hilh nuam lo ding e. A gilpi a ding. Tun tua takah Philippi lian 3 a neu 19 na sim pan ning. Gilpi a ding cai bek a sem panmun neite. Ci tektek ka ve. Kong sim sensen ding, kong sim kei peuhmah leh lem lo. Philippi lian 3 a neu 19. Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsop in leitung nate bek a ngaihsutin nei uh a, ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi. Philippi lian 3 a neu 17 pan 19 simsuak. Paulute, sawltak amante le amante tawh phuai khat, amanlute phuai khat khuapi sungah biakinn sung kimu lian. Paul in maka sem pah. En un, kote aman, amaute aman lo sawltakte hi. Amaute hell a tung dingte hi, ci pah hi. Sawltak veve nam nih kiom. Paul pikiam nam nih om, kamsang nam nih om. Tua nihte lakah khat aman lo hi ding, khat aman hi ding. Limtan ciapteh dih uh. Amante in pen vangliatna nei ding. Sum gusim, sum cianphan, su cianphan, zang cianphan ci om lo ding. A tuma mi pawlpi gukhia ci om lo ding. Rom a lian 16. Ni sim teitei ning hi. Bang hanga na innkuan sung puak kham den? Bang hanga innkuan sung kilem thei lo? Rom lian 16 a neu 17 pan sim ning hi. Lawmte aw, note theihsa thute gensia langpangin mite upna nawngkaisakin pawl a kikhensak mite kidawng un. Tua bang mite tawh kikhawl vet kei un. Tua bang mite in i Topa Khrist na sem hi loin gilpi vai bek a sem uh ahi uh hi. A thei uh hiat un. Judah lian 1 a neu 7, a neu 19 sim pak ning hi. Judah lian 1 neu 19. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kisai thu lah hi, pawl kikhensakte tawh kisai lah hi. Judah lian 1 neu 19. Hih mite in pawl kikhenna piangsakin amau pumpi deihna bangin gamta uh a, Kha Siangtho zong nei nai lo hi. Kha Siangtho up ding hi lo, neih ding. A tuma na nei hia? Tua tak ciangah pawl kikhen ding lau lo, mi innkuan kikhen ding lau lo. Bang hang tua bang lungsim nei? Amah dawi ve. Bia sim tau hia? Na monun a pawlpi lui-a a siapa thugen bek mansa. Na teeknun tua mah ci, na makpan tua mah ci, na sungpan tua mah ci, na uten tua ci, na nauten tua ci. Kibang lo sia teng. A bek a sia teng dawi hi lam thei lo ina. En i sanggamte dawi a mu. I sanggamte dawi a mute la hell tung ni ci leuleu. Mate lian 5, a neu 21 pan 24. Na khuak, ui khuak tat nawn lo. A man takin Lai Siangtho nungta. Pa om, Tapa Pasian om. Tang ning lak pak ning maw. A thak sese sungah. Marku lian 16. A dang pa nai lo. Kha Siangtho tawh kisai ing sim khin ning maw. Marku lian 16 a neu 19. Mark chapter 16 verse 19. Tua bangin Topa Jesu in amaute tungah thu a gen khit ciangin vantungah kilato in Pasian taklamah a tu hi. Si khinta, tho khinta, ni 40 sun 40 leitungah upna mankante tawh a na khawm lu khawm kik. Tua ciang lengto in ah Pasian taklamah tu. Sawltak lian 7, a neu 55. Ahi, Sawltak lian 7 a neu 55. Ahi zongin Stephen ahih leh Kha Siangtho tawh kidimin vantung lam ento a, Pasian minthanna vang le Pasian taklamah Jesu a ding mu ahih manin, en un, vantung kihong a, Pasian taklamah mihing tapa a ding ka mu hi, a ci hi. Na mu hi tu. Siampi a lian pente le pawlpi upa, pawlpi sung panmun nei a gol pente na Stephen pen Lai Siangtho zo lo. Stephen pen Kha Siangtho makaih tak cianga siam lua. Limtak a gen thei tak ciang lawmten zadaina a biakinn huang puah paipih simin a deng lum sal lum. A sih ma deuh a thu ngen. A ngen tak ciang van kihong, Jesu le a pa a tukhawm den mu. Na thei uh hia? Tua Saizang a Sia Hang a cihte khawng, tua lo kem a cihte khawng, mailam ciang a kut a ken zom. Hong gen, gen tang sa lo ken hong en khin khian le. Pasian kimu ngei lo hi. Ui khuak, ui khuak. Lai Siangtho phim nguk ciang kha thei lo. Zang tuk lek lo ina. Online khawng thu gen nuam. Sia Hang a kici. Kidawng. Hong subang lo leng. Na khanggui kizom lal ina. Ken hong paupih nuam lo. Na zang tuk ina thu gen ken. Kidawng. La su na.